Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Uray anya ter aramidan ni Crescente ka nagiti tao na. Sanda masarakan dagiti troso. Amok ababang iti bilag ni inapakat a pinagkatiangin dagiti troso. At talang iti kasama ka na. Da Crescente. Agsawar kayo iti bangkad kakadwa. Ang mga dodala iti kasama kan dagiti troso. Talaga asaan da amaming ka? Numasarakan da dagiti troso. Ang mga nairamraman da kapapasolan. Boss! Pagkakito dagiti troso! Ha? Agaluwat da ita ako. Adala kiti pakainaigan na iti daytoy. At itan ni Crescente. Agturungan ni di kalapaw. Kadwa na ti talo at tao na ang nagdadakal ti pakina. Kadwa na kalakit din nila kay pitong anangalaw kadagiti na iyanod at troso. Sika kaditi ng ilumang. Ha? Diya ka mo dahi tang ipagbagam, Crescente. Agulbot ka pailaan. Sanak kadipay ngam mo. Amok ang mabigbig ka iti dahi ti alukar. Baknang ka. Nabilig ka matgayam. Oh, matlagayam. Apay asaan ka ang nagbutang anang ilumang kadagiti troso? Panagtakaw day jay tapnam mo. Kukwat dagi jay at troso. Kayat mo ka dita pabalot ka? Nuaddaom da sa pamanaknak mo at inakaw ko dagiti troso. Nawaya ka amang kamagkanyak. Talaga anak karit ka? Saan ka makapagulbot, Komar? Nakita dagiti tao kiti kasamkan dagiti troso. Nakita mo ka di? Winuadda ka di makaitudo asya kinang bagkat ka dagiti troso. Takabalak ka di abagkatin da kita ka nagdadakal. Namnamain nyo ka di akabalak? Ha? Kilat api mix sa ti angin. Asino dagiti nagasog? Adda ka di karangrangat dagiti taok? Nagdadakal na ka na saan? Turong dan ditoy. Saan? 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 Kasta unay tagay ni Crescente ng madayo. Dagiti lima adadakal na ka na saan? Kaslad na nakamdaan ang liklik kanya. Inyati. Dagiti karasan. Tumayapdan. Ay, ni Rodia, ada ito yung masabat ko Papadandang kata. Unay kata kinapudaw na ita ang babae. Apa ya kasto ti marikliknak betay. Asla sumsumriap na titutut ititakyak ko. Apa yan? Nagpangal daw yun, nanasyanan. Nagkapon nyo ka di? Adaman dapan ko ginatang ni Tatsyangkay. Magnakamot balasang ka. Sa anak namin na nagpaitulnog kay ni Crescente. Sa basit, dagiti tao na, anabati iti balay na. Inak ko ma, iti balay ti may saan amok. Kasta ka eh. Sige. Panawan ka pa yung road ditan. Nana. At sa nakita yung kanya, akinabutang niyo. Pudno ka diti makitkitak. Anya a klase tinabiyag tumaytayab iti tangatang. Takal akarasaan? Apay ang makatayab? Saan? Diyak mamati nga adda kasta anapyag. Pudno, agtagtagay na paklaan. Adda tao ang nakasakay iti bukod dagiti. Crescente? Ni Komar ti agturong ditoy. Kasano ang nasurutan nag? Naimbagta na kamakam ka. Kahit ko makita dagiti kong ko na matros. Anya,
Napananan dagiti nagtagibayak akarasaan. Kilaat anak pukaw da. Anya day tuyan akinadat-dat. Sakit pa ilang tigumgam ko. Sakti nasaktan iti panangdanok ko gan komar. Limandok ti bagiti loko. Ayan dagiti tao. Crisante, kahit kung agkuyog da amang kita, iti nakakita nyo kadagiti kadwam, kadagiti troso ng ibagbagam. Anya da ito yung mapaspasamak kanyag. Kasla imbiyat apana ti idadanon ko dito eh. Gapo nga ta iti butang ko. Saan? Diyak magustuhan da ito yung mapaspasamak kanyag. Napaulimag ka. Iti da ito yung kadi apaset, ti nakakita nyo kadagiti troso. Dagiti lang babasit ang nagango akahit adda. Alak man kit di dagito eh. Bagla pagtungak. Napananan dagiti dadakkel at troso. Apa yung nagpukaw da? Duata amang panagnak, nga awan troso dito ay Crisante. Kasano ko mangamin ang mapasamak dita? Nagdadakkal lagi at troso. Diyak kabaala na bagkatan. Ayan dagiti troso. Saan ang mabalin da ito'y? At dagaya mo dagiti taom. Naggapuan da ka ta. Anya ka de, ito'y mapaspasamak kan kasanang. Apay nga umanang sabka si Mangpal. Sila da kinabudang mau. Wah, ay nanakay. Ay, apo. Ay. Nagbuto nga kiti nakitak. Nagdakkel akarasaan. Ay. Nagpayak. Dakkel akarasaan ang nagpayak. Wan. San laga siya kinakakita? Ado kami ang nakakita. Tauray nila kay imbong abaglan kat nakita na dagiti karasaan nga napayak na. Serpiente ka do ti awag iti dayjay. Ay, Diyos. Kau ama nag-aasay. Ay. Anya day ta kinadat-datlag. Nabayag ka noon asaan ang nakakita nila kay imbong abaglan iti serpente. Naipadto ka no. Di pa nagpakita ti serpente. At ang dati dandanin pa nakaukom ti lubong. Takas lang aminan dagiti daduma at tao. Kasken Crisante. Saan ama uma. Nagpukpukan iti kayaw iti kabambantayan. Ay, among pay pitong. Ay, Adya nakasakay a tao iti bukot dagiti nagtagipayak akarasaan. anya? Sino day? Ay da. Dagiti kampon samot ti demonyaw. May isa ba na nakaiti na tulid? Huwag natumba ka kadwa. Akin na tayo pailaang. Saan tayo pa yan sa lingsingan? Uray, tawan ni Tirong. Sige, padawang kayo ba iti nakasarita ti operator ti crane na katulungan tayo. Amang ikarga kadagiti troso iti truck. Salbag na niya Tirong no sa dino tinapanan na. Daul ulaw nansan. Na kayo na duma. Ituloy lang dagbukan. Sige. Maragsakan lagi din ni Boss Crisante. Inton may salog tayo dagiti troso. Sinalagbag. Saan ko ang magustuhan da ito'y anapasamak? Naglawag anak kita mi kadagiti kakadwak dagiti dadakkel at troso iti kasamakan. Sa itay sublan mi. Awanan dagiti troso. Pinasawar ko kadagiti kakadwak. Ngam saan da anak kita. Gantalo kadagiti taok ti mapukpukaw. Malagip ko dagiti karasaan nga adda payak na. Kasla sa anak ang mamati iti nakitak.
Sino day ta? Ni Rodea dito ay Crisante. Aghatap lakad din ni Rodea. Nga da problema. O sige, sumrag ka. Sana nakatrang ka day ta. Oh, matamagayang aging inom ka, Crisante. Kwa. Agtukaw ka. Anya itati ipambarko ka ni Rodea. Ay, di ko umarti sumungad. Kita mo pa anamalban nga umay. Anda ka tayo na patag ngay bagana ni Pitong wano. Di nga ta sa mara tirantana. Yung pagkamalam yun, ano siya nang? Adda ka din niya mapitong? Anda iti likod ti balay. Laglagdaan na ti alad asin ang tutinwang. Nakagarot ngamin jenwang. Abus ta sarsaryin mo't dagiti wala kakaldeng dagiti karupa. Inak man nga rod, dito ayan na. Adala na patag nga ibaga. Kayat ka kumaadanggayan nga aginom, Crisante. Matinamin iti bagit ti arak. Daggaglatan na niya ti problema. Pasensya kan Rodea. Di ko marumbang makita na ngagin inom iti nasangar. Gagangay samot, ilalaki dayta. Malaksit, no da ibarbartikan na. Malakip ko. Kumusta gaya man, dagiti sa pulo nyo at troso? Kwa, Oh, apay akas na ti panangkitam kanya, Crisante. anya ti adda iti daytoy a babae. Kasladyak mapagkidkidan ti panang perang na kanya. Kasta nagpaiso din na pasama. Nakita ka no, da Crisante kan dagiti tao na iti kasamakan. Ngam iti pinilit ko ni Crisante, amang kita ka dagiti troso. Awan damatan. Nakaskas daaw. Nagpukaw dalatan. Ang mabit laeng. Kasan daw? Anay pandagiti troso iti kasamakan. Ha? Nagdadakkel dagijay. Uray nga ta sa nga pulo ti mangbagkat iti may sa atroso saan da kabailan. Mapitong. Kasano ilaw-lawag ko kungkuhan? Adanas-nas ka na mamonyo. Ya kamo no nadamag yun ti may panggap kadagiti higanti akarasen nga dapayang na. Anya? Dalagip konti istorya ni siya ng kanyak. Iti bangkag ti nagapuan dagijay akarasaan. Ya kamo no kasanong ilaw-lawag ko kada kayo. Kilatlat na nagparangda. Ti mayabda iti lawang. Nakita gayam da na siya nang. Aduda, ada kakita. Ada kanupay dagiti nakasakay iti bukot dagiti serpiente. Serpiente? Kunani ama imaw abaglan a serpiente ti awag kadagijay akita ti karasaan. Dakkel ti atap ko at tao ni Crisante dagiti nagsakay ti bukot dagiti serpiente. Anja, di pa'y kat pinatayan dagiti serpiente. Impagarup ko akampun ti demonyo kat mangukuman ni Apo Diyos. Nakita mi kadagiti kakadwak dagiti troso. Anakalamang iti kasamagan. Impagarup ko nga aramid dayta ni Komar. Kumar? Kunam, Crisante? Ganggan na anaigabat dito'y lugar mi. Katulungan ni Ama Pitong agtalon ka nagbangkag. Kalpasan na? Anya ti si Maruno ang napasamak? Dinanog ko iti pungtot ko. Pagaman, bimanas basti napigsa nga angin. Sa nagparang dagiti dadakkel a karasan nga dapayak na. At takas taan na biyang dito'y lubong? Agasang?
akarasaan nga dapayak na. Naimbag. Tatim mayab da ngay madayo. Kalpasan day ta, pinilit nak ni Komar amapan itian tinakakitaan mi kadagiti troso. Ang awan damutan. Kasano na pasamak dayta, Crisante? Day tatisan ko ang may lawlawag. Day tati pakariribukak, Rodea. Iso nga agbarbarte ka? Sayang dagiti atroso. Dagiti lakit ni dagiti naiyanod iti nagtudo iti napigsa iti bantay. Nasken ama pasublik dagiti Rodea. Nakakaskas daw, dagiti na istorya ni Crisante kanya. Kasla saan anak at papati. At tagayam datatlag, ang mapaspasamak dito'y lubo. Malagip ko, ti bruha. Saan nga ta, nga aramid na ti amin? Kat dagiti nagtagipayak akarasakan. Ni Kumar. Ni Kumar nga tatay jay. Masapul ang makita kan makasarita. Ni Samara, ti ad-ada ang makatulong kanya tapno maasit kak ni Kumar. Nga masapul nga awan ti makatlaw. Gansaan ama-amuan ni Kumar asyak ni Herodias. Kapanaw gaya man ni Kumar pitong. Saan dan samot ang nakapagsarita kan Samara. Inton bigat kanulangan nga agsarita da. Uray ta, agbula tayo iti maayos. Anya ka ditimbaga na kan ka. May panggap kadag iti troso ana alaw may iti karayan iday. Nakita ka no da Crisante iti kasamakan iti asidag ti bangkag. Anya, kasano nga rodan dahito ilakay. Denggam ti tuloy ti istoryak ah. Idi mapan kano kita da Komar ken Crisante dagiti troso. Awan mutan. Anya, Kaya't ko mapaniknikan. Iso masapak amapan ijay bangkag inton bigat. Sumaruno kayon tulangan ken Samara. Ni ama pitong tisumuan. Nakakarison. Nasapang imay diti bangkag. Ho, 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 ho. Hey. Dayta, Oh, al-alsaan na ni si Kuban. Umar. Umahin dito ay. Ay. Kaya't ko ang mapaneknekan. No talagang awan dagiti troso iti nakakitaan da Crisantay. Ama pitong, saan kayo kadingag talag kanya? Ado ti pakariribukak iti dayta abanag. Kang runaan ni Crisantay. Ang mga no sa anak nga inggaan. Naagom iti pirak dayjay atao, Kumar. Ama pitong, saan ko nga ipalubos adakes ti aramiden ni Crisante kada kayo? Siyak ti rumbang ngagsumbat. Gaputa siyak ti nangalaw kadagiti troso. Ay, Kumar. Tapno mapendek kayo. Hintay kitaan ti nakakitaan da Crisante kadagiti troso. Sige. Ay, di pa kariribukak. No kasano, at nabagkat ni Kumar dagiti nagdadakkel at rosaw. Mag-anapigsakin na partak nagtrabaho. Ngam kaslasaan anak kapapapatay. Gayam, Ama Pitong, saan ka tingagmula tayo ita? Saan nga umay ta sa Mara kena na siya nang? Ay, umayda ka no, intun madamdama. Ulitan ta nga aradwan ti pagmulaan iti maes. Kaya't ko pa'y ang mapaniknikan. No talaga nga awan dagiti troso. Sakbay nga agarado ta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twis iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggepeng kan iti sumarunungayin kami patangatang. Masino ka dati masapol akasarita? Tapno masit ka kat makasarita ni Kuman. Naskan ama-ama no isang ni Kuman. Kasi di pa nangiradawan ni Crisante. Natayag ka na punor ti pamagi ni Kumar. Adayo itilangan ni Kumar. Ngumuo siya. Nagkita kami. Saan kami ka makapagbinig-big? Nga, masapul ang maduktar nga iso ni Kumar. Kan saan ang mabalik, ang maamuan na asyak dayto. Umun-una kayo nakariing gam iti siyak nanang. Ayan nga ni tatang. Nakadanon ay tani di bangkag sa mara. Kaya't nakano mapanagnakan, nupod nung awanan dagiti truso iti nakakitaan da Crisante. Mangagpay sunanang. Kasano nga na nakadanon dagijay at troso iti bangkag. Kunan ni tatang, nagdadakkel kano dagijay at troso. Ay, dahil tamat ti saludsod ko. Ala, tulungan na kiti amang isagaan na kadagiti ituugot tayo di bangkag. Sinapak tinapan na kitsindag matang iti karni kan ikan. Ay, anyang rin iti meriendaan tayong tunanang. Awanan ti maiskan kamuti. San pa'y mo't apanawan ti panaggabot dagiti kamuting kahoy. Nagaan na samak dito, Kumar. Mayat kumano'y palubos ti akin daga ang madalusan. Da isupay ang mainayon ko maabangkagan. Uray balangkoy la kuma ang maimula. Pudno ka dito makikita. Adamot na kiti troso. Kumar, saan ka di adagito'y dagiti troso nga inalawmaw? Wala mapitong. Day, adadamot gayam ditaw. Apay ako na ni Crisante nga awan dagiti trosaw. Kasano nga ilawag ko itakin mapitong. Kumar, kilaat nga imaplaw ti angin. Agsubli kayo ni ti kalapaw. Sumarano ako kada kayo. Magananad ka nga raw, Kumar. Ang mga no, di mo masiputan ti mangtukaw kan ka. Ang mga no, adakit di asawa day dinatay akarasaan. Inabagat. Amok nga da ka dito eh. Amaw ka mas daw ka kadagiti napasamak kiti kalman. Ni mapitong. Timalyaw. Saan ka madanagan? Saan nakamakita na dyan? Intuloy ng tinagna. Nung maipanggap ka dagiti serpiente, siya yakin parnway ka dagiti. Sa dino nga roden tayan da. Saan mo napakasikuran day ta? Panunutem no kasano asang wem ni Crisante. Saan na mamingga amang sapul kadagiti trusaw? Malagip ko gayam Crisante. Kaano ka diti pa nakisalo dagiti troso? Nalabit nga iti dayto yung aldaw. Ngam amangan numalumto na makadanon da. Adayo ka dito ayan ti sawmill? Wan gayam. Saan ka pa yan nakapasya rin? Nabayagag magpasitan dito lugar yung Crisante. Saan nakpayanay pa siya kadagiti negosyo? Ado nga minti pa ka kumikumak, Rodea. Maburibor ka kadipaylaan? Itinaalaw da atroso, iti karayan? Ang nagpukaw. Makapong tutak numalagip ko ti pan nakapukaw da. Malagip ko gayam. Nagkari ka idi kanyak agkasaritam ni Samara.
Kinasaritak ni Samara. Amangan numakatla. Bayan, tasubliak to. Anagayam ti ko na ni Ama Pitong. Natangken ti ulbod na. Makagura ka, kankwana. Saan mo ang may turad adangran? Gapukin ni Samara, saan ka di? Anya, Naamwag ka ni Samara, nagararam ka kankwana. Saan ka amadanagan, Crisante? Uray kasingin ko ni Roda. Saan ang nasakit tinagam ko? Aglalo, takaslaawanan tinamnaman na nagtiyag. anya. No'y palubos mo, siya kun ti makaamo amang resort ti problema. Babaan kani Samara Crisante. Agandad kayo kakadwa. Amangan numatupakan kayo. Daytan ti mao di amay karga. Sakbaya sumalong kami. Talo atrak ti makarga ni ti Pasig at Troso. Kasbilin ni Tirong. Siya ti mangidaulo kadagiti sumurot a sumalong kini batad. Agbati ka mo lang. Punak numakaw awid na kanayon. Awid lang ti magbagana. Ngam di naman kahit sumurot. Sige. Sumarunon to ka nun nga gawid. Nandamanan mapukanda kayo. Ang may karga kadagiti ang sobri atrak. Iso nga ganad kayo. Partakan nyo. Boss na. Nagmaya ti mawagan ni ti boss. Uri, agraraman ko na yun, kakadwa. Adya. Boss. Kanya tinang ibaga. Sino tinang ibaga ang agraramanak? Karkari ng daka niya. Angaw milang, boss, Dalma. Saan na siya tihipagangawan nyo? Seryoso kayo, itarami ninyo. Boss. Amangan nuad na matupakan. Ha? Sige. May kapis kayo lakit ding. Nga gumay ti araken babae ita. Kanya nga tati sumarunong nga ramidan ni Crisante. Amangan numapilitan ak mangusar iti pilit ko. Tapno masalak ni ba ni Ama Pitong. San ang mapalin ami sagmak. Nang runa no mayroong raman ni Samara. Ay, anya lakit din. Ano ang lumagay kan samat din. Ama Pitong, siya kunti mangituloy itararamidin nyo. Tulungan nyo lang na Samara ken na siya nangagmula. Oray tabasitan. Sige nga raw ko, mahal. Kaya nag-ipalog na kitiwaeg. Dito yun, Ina bakit? Sika ka di dayta? Siyak matita, Kumar. Liwa. Ituloy mo lang ti panagarado. Tapno saan ang makadlaw da Samara. Uray ta si kalaang ti makakakita kanya. Adayo ta kadakwada kat saan da amang nga adda kasarsaritan. Pampanunuta. Nanya ti sumarunong aramidan ni Crisante. Sa nalakit dingin ka niya Mapitong. Tapno mapasubli na dagiti Trosa. Uray si ka, Kumar. Liwa? Anya ti panagkunat. Malpas yung ata ti agmula aging ga itilipas pangal daw. Panagkunak malpasmi. Nalakalaan tagmula. Kinsan unay analawa da ito eh. Apay ka di? Agsagana ka. Adanas kan apapananta inton malam. Awag kayang pulos tao, iti balay ta Samara. Kuna tayo kilakay ang nagdamaga, ngaglagan iti tasyo. Kat napanda ka no tinulungan, kanda na siya nang ni Ama Pitong, anag mula iti mainis. Saan naman anadakamat tinagan ni Kumar? Saan ako anak salutsut pa? Diyak kaya nadapanagatat da. Amangan na may danon da ni Kumar, nadamang sapsapol kanwana. Masapol aking tutak ni Kumar.
Talaga na partak ka nagtrabaho ah. Namin adon alinabsan na kami kadatatang kananang. Oray si ka, Samara. Nagpartakamot ngagmula. Nakamakam na. Day tamot lang amin agiragrig iti bukal ti mais. Sa mangikusay kala iti daga, tapno maigabor. Narwam ka ti kastoy at trabaho. Adadag iti makitkitak ababalasan. At ilang kukuda, tikit-kitain da. Naarjud dagi jaya babae. Agpasirig da siguro kadagiti gwapo kan baknang. Ngam si kakit, ni dumduma ka tanagagat ka. Manong ko, Mar. In kaubingak ti panagtrabaho dito'y bangkag. Kabayatan na pumaypayat. Umas asidik-diriknak ko ni Manong ko, Mar. Natalgad-diriknak no adak iti abay na. Kan naragsakak. Talagan sa nga agayata ko ni Manong ko, Mar. Nagkapuak itay, di balay ta Samara, Crescente. Awan na danon ko at tao. Napanda ka no timulong ta Samara, kininana siya na. Anak mulay ti mais. Diyak matamon, idalan ko ama pa ni Jay Bangkag. Ang mga saan mo amanusan di magmag na. Sana makadanon tilugan iti bangkag. Malaksid iti karison. Makakikita kiti baka, winanwang, amang guy-kuyod iti karson kanolnas. Nagmahan nga tayo kaglugan na niya. Nataltaga pagluganan ti karison. Nguiti mo tolnas, ang mga numatnag ka. Saan mat nga ta, Crescente? Dalakit tinik ko marijay. Ti salbag. Kay kahit nakititi agpakarigat. Anya tayo dyan, Crescente? Ni Komar, tiganggan na at anay sarong dito lugar mi. Injayak nga agbalay na taok. Ngam, ad-ada pinila na titumulong kan ama pitong agtalon ka nagbangkag. Gapo ka ni Samara? Ah. Wano, ada sa bali agapo na, Crescente. Agselos kakadi ka ni Kumar. Adaw mawawag iti telepono. Sung batak lang. Naira na nga tayong mawag. Nanipilitan natin pa ng sungbat na iti sa lutsod ko. Pagsilusan na lakit din ni Kumar. Wow, nagmayat ta talaga dito'y bangkag. Nagmayat ti puloy ti angin na. Isuwakay kay ko tagyan dito eh. Nargaan ti turog ko iti rabi. Kasta ka, day. Aywan gayam. Basitin ti santayo ang namulaan na. Hindi nasaya at tapno masapa tayo ang makaaway. Adaw tinaskan nga aramidag. Mabalin tayo pa'y kitin ti agsikay ti iraat. Ay tang, tumulong at tungagsik ka. Ninanang tun at agluto. Ay, uri sa paat tumuti tumulong ang agsit ka. Intun kapig sa ti padagraap, mabaling agluto kiti sirok ti algaruba. Sige. Nasaya at no kasta, nanasyanan. Malakip ko, timpag kaniliwa. Anya nga tati aramiden mi. Taragam dagmaniho togas. Lagsan dagiti karga tayo ang kayo. Kumalipkip tayo ti bantay. Sa terras iti baba. Diyos ko magkaya ang dalmas. Di mo lang matultulat ni Tirong. Kadyawan nagpailag. Kaya't mo tatapisin ka, loko. Nutapisan na kat may patak ti Maribela. May karnukon tayo iti daras. Matay kalagit dingag ti saw iti baba. Kukak no kan ti nobyam iti kabaret. Loko, numatayak, matay tayo amin. Kita am takatawan nakpay. Sige. Di pa nagmanihom. Dahil si Kaswan. Talaga na partak ka, Magna Kumar.
Nakadanon tan nito bantay. Ina, anya nga minti aramidin tayo dito eh. Itatatipat-tapat ka pa nang isalog da kadagiti trusyaw. Sandalat ngagnakam. Ado arigat kan sakripisyo da nagpukan iti kayo. At dapay natay kadakwada. Sayang lang ti banugdan no sanda apakay ranudan. Ni Crisanti lang ti may ranaw. Anya? Anya ti aramidin tayo dito eh. Kabalam ka diti sumangati ti bantay. Kan mangitulid ka dagiti dadakkel labato. Anya? No saan mawa kabalan. Huray syaklatan. Agbati kay ti baba, Kumar. Awan ti san ko akabaulan. Ngem anya ti gapuna. Akayat yu akas na ti aramidak. Saan na napabutngan dagiti pasurot ni Crisanti. Ituloy dalat tati nagtrusaw. Ti aramiden tay ta. Lakdan tayaw. Ti panakaisalog iti patan dagiti trusaw. No day tati kayat yu amapasamak. Matungpal. Amo gaya man ti aramiden ta. Agbalin ka man nahigante, Kumar. Anya? Itan! Inot amakrik iti panagbaliw ti bagi ka. Kasla mabenat ti kudil dagiti tulang ko. Nakatay-tayag akon. May saka na napunera higante. Iti day talangam. Kabutang dakalakit day. Sigay, Kumar. Ituloy tati magna. Sumanga atta di tabantay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasangsangpet tayo pala, pitong rumwar ka manan. Ay, nakbit dita bariker. Mapanag iti kabuluan. Ta agbambanak iti pagrepat iti bunubaw na. Apaya masapul pala ang dayta. Urilan doon nagtidadakil ako ripo ta pagkargaan iti bunaga na bunubon. May amlatan pambarak amang damag kinibaak no matuloy matlaeng amakiamuyo iti raep. Inkagaruda, tapos saan ka masipngetan. Nangatupay mo ti inay. Sandagit din na mapaandar ti lugan. Amangan numasipngetang kami dito'y bantay. Sa nabali ko ma. No nalapsan minti kabigada na pa sa ti kalsada. Anya na yay. Kasla maulawak pa iti panagdayag ti daga. Aging ginad ka ni. Apay nga minasan ngay may timulong ni Manong Baak ang nakipag-arado. Kan nakipagmula iti mais nanang. Sumot imbaga na idi. Ay, dapan ka no nagpadapad iti kayo, di bantay. Ala, adayo day jaya nanang. Nakasangpat nga tan? Diyak amo, may samad ni tatang mo. Kunana, mapanagala iti bulo. Ngam di awan pa ibang. Ay, uray na nga taan ni Baak. Isungat at nakaibayagan nan. Ni, Dan sa tao. Ay, amangan no ni Crisante. Kasanon day ito'y nanang. Kumar, makikitang ka diti, makikita. Talwa nagsasaruno atrak. Nagkarga iti troso. Saan kayo nagbidot iti batta-batta ina? Madlaw dati pa naggungun ti daga kas laggin ginid.
Gapoy ti kinadagsan, ti paddak mo kasigante. Ngem, sanda tapay la makita. Intun makasidagda. Gamatag titrak. Katitinag ko iti teras. Akas na kaniti kayat yung aramidak. Ina. Iti da ito ay pampanunotag. Uray siya kla, makita da. Sigurado ang mapabot ngandan. Aging gata lang dito'y kumar. Enton makalabos da iti masungad ang nagpikuran iti kalsada. Sigurado ang makigtot ti driver. Kat amangan no may tapwak da. Dagiti truck da iti daras. Taktakay samat ka ni Nanang siya ng Samara. Napanan ni Ama Pitong. Nagpakada ka ni Nanang. Ama pan mangala iti bulo iti barikir. Kunak no nagbati iti bangkat. Adan sa kalapaw yun dyan. Imayak itay bigat. Ngamawan na danon ko dito'y balayo. Kuna ni Ama Tasyo. Anapan kayo nagmulay iti mais. Nabiit kami pa'y matasimbang Petro, Dea. Malagip ko gayam. Nangag ko, nagsasaritaan da Crisante kan dagiti tao na. Dagiti troso anay daknir iti karayan idi. Dayta nga rod ti problema ita, Rodea. Nakita ka no ni Crisante, kan dagiti tao na iti kasamakan nga asidag ti bangkag dagiti troso. Ngam iti nagsublida, awan damot ten. Anya? Kalaan na nagpukaw da? Ha? Kwa. Jakmat nga rod mamati, adagiti troso tinagbalin a serpiente. Kasla saan anak kapapati dayta apasamak, Samara? Aging nga ita, kat saan pa'y anak kasubli dagiti talo apasurot ni Crisante? Asim makay kadagiti serpiente. Nakabutbuteng. No siyak nga tati nakaimatang, amang ano natalimudaw ah. Ita kadilaan at agparang a serpiente? Uwan, italaeng, Rodea. Kaslaan na napilag akabuso. Ngam maklo. Nganta na pilpilag ngam siyak. Ngam, kung natin mabigbigbig abaklan dito'y lugar mi, tanda ka no dayjay, adandanin mangukom ti Diyos. Nembag, tanapandar mo lang di truck, lugas. Naskan makasangpet tayo niya patad. Sakbay ngag tagat disiplet. Yakla na panunot ngag paudi ako ba. Nakadaday ko man dagiti dua truck. Tano madadailan tayo. Kahit ada mangipakamo kin bosing Crisante. Hindi na pasabak. Nagandad ka di nagpikuran di kalsada. Napagkatay ta pasat, tidalan. Tadiras. Naibag. Tanda pakadaam di panagtindang dagiti batoy. Di bakras di banday. Nasiraan ko matidalan. Nasa na nagdartaros, iti baba. Garit gik ti bakat. Ti bruha. Sa dino tayo na. Boseng Dalmas, kumita kayo ti masangwanan tayo. Nabintas mo't ang babae. White lady, alalya. Anyang alalyang ipagbagayo. Alalya. Itilikudan di nabintas ang babae. At dahigante. Agsaka na kayo. Wapaw. Kasimbilin ni boss. Oray niya ti mamas pasamak. Masapo lang may isang pantay doon itintroso di patad. Sige, patayin tayo na dahigante. Isa ka na nagitarmasyo. Asidag akong kadagiti truck ang nagkarga iti troso ina. Agsardeng ka, kumar. Aging gata pa lang dito.
Nati pambanunutam nga ramidan. Napabot ngan dagiti pasurot ni Crisante. Kasla, aging ginagapo ka dagiti paddak mo. Nasa umanan tay ina. Paliwan tanuan niya ti sumarunong nga ramiden da. Nga magsagana ka. Sigurado kanuan niya timbilin ni Crisante kadakwada. Urayan niya ti mapaspasama. Masapol la may danon da dagiti truso ijay patat. Nakasagana ka kanayon. Ketamok. Uray ka. At damat pampanunutam nga aramidan. Saan ang nadakamat ni Samaran, Kumar? Kabayatan ti panagsarita mi. Inranta na nga ta, aliklikan ang mapagsaritaan mi ni Kumar. Ngam, papanan na. Asan tumat lang agsamat ti dalan ni ken ni Kumar. Nga magtanang aglaan, masapul nga awan ti makatla. Rodea, ada kagayam. Kagap ka po kiti balay ta Samara nga Crisante. Isudalaan kininana siya ng tinadanan ko. Ada ka naman ang napanan ni Ama Pitong. Kat, Noan niya't inlawlawag ni Ama Pitong kan ka. Isumat lang, tinistorya ni Samara kanya. ngam napanan ko matagiti troso. Nakita dagiti troso. Ngam idi agsubli tayo kadagiti tao. Awanan dagiti troso. Saan ang mabalin daytoy? Uray anya apamuspusan. Masapol ang mapasublik dagiti troso. Nagandar manan ditrak. Anya di aramiden tayo ina. Bala gamida pasar dengan dakitrak. Sumardeng kayo. Talaga natangken ti ulo da. Balbaltukan datan. Nagatel dagiti. May tama balay ti bagi. Sumardeng kayo! Sumardeng kayo! Sana sumardeng ti panagpaputok da. Salda pampanunutan ti panakatay da. Saan narumbang? Apabot-butang kayo di dahi kahigande. Saan nyo asar tingaan tiyag paputo? Di pa iti dayjay nga higante mo. Sumardeng kayon! Saan kayo na sumano? Ad-adda kabuteng tayo ni Boss Crisante! Nalangkas! Saan na mabuteng nga patay ka na tayo? Tugas! Anya tinapasama kitilugan, talagradang. Diyan ka mo, boss. Talaga pagpungpungtutan nakbay tahi kande. Dong masag tayo! Katuray na kiti kakadwa tayo kidwa atrak. Saan tayo nging kanapaltukan day tahi kande? Alay naglisit higante. Anya na dyan! Lundi kayo palaglibas! Matay kayo! Ito'y kayo na may tanam! Boss, ang libas tayo langan. Anya nga glibas ngay magbangayo! Di usar di nga napaltukan di higanti kulak! Ang di ulo na ita! Abangan! Boss, Ang say-sayang kayo lang iti bala! Hoy! Anya tararamitin nyo! Paltukan nyo ita! Kaya tiyo na kayo di paltukak! boss, ang libas tayo. Anya nga glibas ngay magbangayo! Matay kahigandi! Uray si kabruha! Awanan pala di paltok ko! Hoy! Takrot kayo!
Agsubli kayo. Ha, saan na mabali na panawag na gititros? Ha, patayin nagtulang ni Boss Crisante. Makigasang-gasa na ka. Kaya-kaya't ko ti matahi. Awan ti balakon. Saan ka ka di pala naglibas? Ha, Ito yan di kang ibusanan. ah! Tatang, kaslay ti samot ti balay ti nagsardangan tilugan. Adan sapay laeng ni Nanang Mao. Sabara, Pitaw, ada ni Crisante. Ni? Ay, nang, padanunan nyo Di mat imay ni Rodea itay. Sa ita, ni Crisantay. Ay talaga sa anak nga inggaan. Tang, kasano nga rudot na ito Sa inaimbag ka na Crisante. Ay, palubusan ka ang makisarita kini Crisante. Si Kante makaamukin ko na. San kon akayat asangwen pay. Langam tinabannog sa Mara. Nagmalmalim kami ngamin ije bangkag ang nagmula. Sa sangsang putmut ni tatang. Nagagatlaunay ni Ama Pitong. Numan nugot ka kung may TJ jayakan ka. Uray ka sa nuwarigat ti panagbiag. Maanusan kan naragsak kami, Crisante. Kat, adda ko mamay sakit dawatkin ka. Oh, anya ka di dayta? Saan mo lakid-lakid daw nalipatin ka, Samara? Maipanggap da ito'y kadagiti sapsapulan nyo at Roso. Nasaya at kuma, no makasaritak manan ni tatang mo. Mangtedak itidak kalagatad. Kasukat dagiti troso. Anya? Panunutot nyo anay bag. Sana balin ang mapukawanak. Sa anak lakit ti amatadahal kadagiti patak ang negosyante. Nagsubli ako ng nitisigod alang Saan ako nahigante? Nagtataray dagiti pasurot ni Crisante. No sa dinuladitan tinaturturong da. Gapoy ti buteng da. Nagbuting da matay. Dapay nang ngagkuan nagasok. Amangan no adanat nagkadakwaday ti deras. Kita nyo ina. Ah. Tao ang nakatasay. Sansamatan ko mang angas. Awang gayam, anya taramidin tayo kadagiti troso. Masapol maibaga ka dagiti pan nakabagiti lintag ti pan nakaipuslit dagito'y talo at ruso kumar. Ngam kasano? Siya kung ti makamu iti day tabanag. Nakapagtangapon ti sipnag. Masapol na makasublita ni Jabangkag. Ina. Amok no anya ti pampanunutam. Ikan ka iti dua pagpilyam. Manihuam ti may satrak ang nagkarga ti trusa when nagbaling ka ahigante. Itaray tayo, ti troso, windo ti trak. Agpungtot laki din ni Crisante ka po kadagiti agpukaw at troso. Ad-ad naman ang ti pungtot na, no mapukaw ti trak na ang naglaw ni ti troso. Ad-adamanan ti pungtot na iti dagtoy nga ramidek. Pagpilyan ka, kumar. No kayat mo ti agbali na higante. Dayta ti matungpal. Aglugan tayo langan di ti trak. Siya kung tagmaniyo. Makamutitan, no anya ti mapasam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tinggan ti rabi anya pelat aramidam di tiruar. Masaak pa kapay ama paniditalo ninton pikak.
Ay, alimbasagan ak nga road ta nagdagaan. Amom ka day, nga itay tangtangadak ti silag abulan. Kat ada nakitak adakkel at tumatayab akasla agturong iti bulan. Anya? Ay, tila ibagbagamot pitong. Nagadayo ti bulan. Kasano ang makadanon ti maisa at tumatayab ijay ngay. Pampanunutak nga road, noan niya ti ipartaan day jay. Naduamin na di ka pakariribukan pitong. Ah, May kakat maturugan. Sa nagaputa ada ni Kumar ang napig sa akatulong ang mga agarado kat agpuyat kamutay. nagsapalakit din dayto nga umawag. Kagurak ti masingsing at iturok. Hello? Anya ti kunam? At damay sa abakat ang nagturong iti kwerpo ti pulisya? Apay ka no? Saan amabalin da ito'y? O sige, pagtignay adagos na kiti taok. Bye. Ang kasano ang napasamak da ita? Sinalbang. Pagpungpungtutan nakday jay atirong. Naimbag ngagsapa yun, ano siya nang. Ay, nay pinarbaang numatan timbalatew dito'y balay. Ay dumanon ka ako, Mar. Agkap ka pinipitong dita kusina. Yan mo kat matmaturog kayo pailaan. Nalamiis ngamin ti panagarado. No sa pantis malog iti talon. Sa bagay mo't ngagpaisua. Nang runa no, nalaka amabanog tinwang. Sa bagay, padalanan yung matlakit yung aradun Sayon to limpyaan. Uwan nga ron. Kasta ngagpaiso ti mapasamak. Naimbag man ta nakita yo dito sa ngatrak atroso. No apay nga adda dito dayta. Ipanaw yon dayta atrak. Ket agtuloy kami na mapan iti bantay. Oray, tamanggapon nga aglawag. Saan kayo nga balaygi amang ipanaw iti dayta? Nagpintasan na babae. Agandap ti po daw na. Ken puraw mutla ti pagan-anay na. Anya ti makapurar ti lawag akasla aggapo iti mata dayta babae. Pumanaw kayon, no diyo kayat ti matay amin. Saan amabalin dayto ang mapaspasamak? Sakbay adumteng dagiti pan nakabagiti lintag. Naskan ama ipanaw min dayta sa ngatrak atroso. No kasano ang nakadanon dito'y dayta? Pinapin na sa babae. Iwat kayo nagbalin na bakit? Ti bruha bakit? May sa kaditi na pintas a babae kan dayta a bruha bakit? Dayta bakit ti gapuna no apay ang nadisgrasya ak ide. Anya! Di kayo paila pumanaw! Matay kayo! Dayta lakit di bakit ti gapuna no apay anayag ti sangatrak atroso ditoy. Paltugan nyo dayta bakit? Paltugan niyo! Aba! Kung tatibalay direk bakit? Saan ang mabalin daytoy? Sige, lumugan ka iti trak ket pumanaw kayo ditoy. Agtignay kayon! Saan niya maipanaw dayta atla? Saan asikati manglapad kada kami? Matay ka bakit? Sige, ipanaw yung dayta atrak ang nagkarga iti troso. Tungpalandak! Wan mas! Natangkan ti ulo yaw! Saan niya maipanaw dayta atla kunak? Ayop ka bakit? Saan asikati manglapad kada kiti panggap ko? Pumanaw kayon! Hamatin kayo! Amma!
Matay ka, abakat. Imposible akong tatibalakin ka. Napunta akti bruha. Natay lakit di daytan. Mapantayon ka kadwa. Unaan tayo dagiti panakabagitilintag adumanon iti bantay. Kunaklano nagkuyog kayon ken Kumar Pitong, apay nagbati ka pa'y laag. Ang mga no adda ka no ijayan ni Baak. Iso nga imo nalatan anapan. No umay ka agsik ka, umay ka anta agkuyog tan. Aglugan ta iti karisaon. Ikad ni Samara. Ay, agasi kaaso dito'y balay. Sa mapan makitsinda iti si datayaw. Imbagak ngamin nga jay talon lang nga agluto tayo tapno saan tayo nga agawid. Sa bagay, nalinog matkit di iti sirok ti Algaruba. Alawan. Eh. Ala, isagana karon dagiti aramaten ijay nga itugot tayo. Anya tinapasama kanyak. Kasla nakaturog aklan. Gapoy tiyawan sardaya panang paltog da Crisante. Tanda kiti pasurod na kanya. Adda kayang pagpatenggan ti pilig kaw. No adda adun na iti bala. Katyak kabala namin ida sanggan. Ay, talaga dakas ni Crisante. Nagumunay ti kwarta. Nagbalaygi. Anangala ti sangatrak at rusyaw. Ay, amangan no mapandal alaan dagiti dua payatrak. Awan ti mapalingkaw. At doon tumanan dagiti sa bali agundaway nga agsarak kami kin ni Crisante. Pakamwak ni Kumar may panggap iti daytoy abad. Awan ni Crisante iti balayda. Kunang dagiti nadanon ko ang tao na. Anasapa ka na karimwar. Kan dagiti dadtuma pasurot na. Saan dapat amay baga? No sa tinok tinapananda. Nangagkano ni Piring nga daim mawak iti telepono. Makapunto. Kat nagdardaras ka no at imanaw. Apay nga ta. Awan kayan. Awan pa'y datiro. Idirabi ko man sang padda kadagiti kakadwana. Kunak na madanon ko ni Baak iti taron. Ngumawan pa'y. Oray ni Ama Pitong. Inuray na nga ta, ninana siya na. Amo ko na. Uray klatay dan. Kumar, Ina, apay ni may kayo? adanas ka na mamuam. Nasayang ti bannog taan ang lapod kadagiti pasurot ni Crisante. Amang isalog kadagiti trak ang nagkarga iti trusa. Anya ti kayo asawen? Nakita dati nagluganan ta nagkarga iti trusa. Sanda nagbutang anak irangat kanya. Naitalaw dagiti pasurot na titra. Anya? Kunak man no napan kayo nagipulong kadagiti polis. Aman, angam nasikap ni Crisante. Panagkuna, inunan na dagiti pan nakabagiti lintag ang mga lakuma iti trak. Adada ni iti dalandaan nagturong iti bantay. Kasta ka di. Kasano nga roden? Anya taramiden tayo. Ungahem. Umahin dito ita Ama Pitong. Kinana siya na.
day. Unak manok kadwam ni Baak. Saan, ama? Yung pag-arup ko nga rot na madanon ko dito italon. Nangaton dyan init nga mawampay. Anya nga ta tinapasamak na. Ay, ang mga nukilat nga da nangayap kan ko na. Ay, agmurmuriski kamot gaya man. Uwan. Nasapa pa yung amin itay dimteng ak ditoy. So, kasta tinaramid ko. Pinadas ko tinagmuriski kat mayat-mayat. Ay, mabalin tayo nga roda, hindi agraap inton bigat. Oray ta agsikada sa Samara kan siya nang. Ang madamdama pa'y adumtang ni Samara. Napan nakitsinda iti sidaan tayaw. Ama Pitong, agpaypayapay ni Nanas yan. Ay, ingkapay la ipalubnak ni si Kubang iti lungaw. May kaag merienda iti lining taatugay. Uwan, Ama Pitong, sumarunwak ton. Inak pa ipalubnak ni si Kubang. Paglakit din, tada nang igalutak. Ang mga aglumnak kay ti palibtok. Kat mabugyaw da kiti lamas. Ha, si Kubang. Saan, Kumar? Nasingpatak? Ha? Makasao ka si Kubang? Saan mo ka di amalasin titimog ko? Siyak Miliwa. Limugan ak itibagi ni si Kubang. Nakigtutak pa'y ngagpaiso. Makasao ni si Kubang kung kuna lagit din. Babaan kanya, agbalin anapigsan ni si Kubang. Agbalin anabilag akadwam ang makirangat karagiti managdakdakas. Agbalin nakasla kabalyot ti kinapartak na ngagtaray. Lewa. Oh, apay Kumar? Malagip ko ti panakirangat dagiti pasurot ni Crisante ken ka. Saan da ka akinabutan? Gapu iti kinaagom da iti kwarta. Adda dagiti gundaway. Makiinnartap ti kinadagas. Ngam addan tumutla pagpatinggaan da. Sige, Liwa. Panawang ka dito eh. Mapanak iti ayan da Ama Pitong. Ang tawad. Ngam saan pa'y anak subli ni Crisante? Ang mga adayo, tinapananda. Nagsublida nga ta, iti bantay. Inayaban na ko na, tas imurutakkan ko na. Agsubli ak tumanlaan. Ang papanak nga ron. Inak ko may iti balay ta Samara. Nalagip ko. Nga itang aldaw, panagrugida, panagraab ka no? At alakit din ni Kumar. No iso ni Kumar dayay. Dayawot, di kinalain na. Nasursuro na, dagiti trabaho, dagiti tao. Adda ni ba ka mapitong? Ngam saan ka no amabisin? Ay, amang ano adalaang napananda, Kumar. Sige, agtinulong kami langan kadagiti aramidin dito eh. Ay, aglalo no tulungan naktumat ni Samara inton madamdamang agluto iti pangaldawan tayo. No malpas kami, tumulong kami tungagsik ka. Panawang kayo pa eh. Ay, saan ka kading agpalpa, Kumar? Saanan nanasyanang? Talaga, anaandor, kan nakirag nga trabaho ni Kumar siya na. Ay, kasla saan ang mabambannog. Talaga adakal ang makatulong kada tayo ni Kumar. Anon tayo matlangan kakadwa. Dayjay dagiti dua atrak. Dumsaag kayon. Tawana-wanan nyo taglawlaw. Ang mga no daglimlimang akabusor. Nakauli ti aglawlaw. Ti o nila dagiti tumatayab ti mangmangag.
Tirong! Ayan nyo! Sama ni Tirong, boss. Lumawan sa ditaw. Napananda. Bati dalatan dagiti truck ang nagkarga iti troso. Tirong! Tugas! Taon sa dayjay. Boss Crisante! Ni Tirong tidimsag iti dimtang atrak ang nagkarga iti troso. At dadag iti dumdumsag iti rabaw dagiti troso. Anya ti kaya tasawon da ito eh. Boss! Ni talmas na ito, boss. Awan po na. Kas nasaan sa amat ng mga angas. Kasapulak ti palawag mo, Tirong. Binilin ko ni talmas amang itaulo. Katagiti kakatwa kamang kuyog. Katagiti maisalo katroso, boss. Salbag ka? Apay nga agar-aramid ka iti bukod mo a desisyon? Ha? Boss. Apay abinaybay am dagiti kakadwam? Boss. Kaya't mo ti maipada kang dalmas? Ha? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang manapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Namlamaat at pasukon nak ni Crisante kadagiti taon. Ang awan da pa eh. Saan pa nga tasim mangbat da Crisante? Napananta talaga. Awan ti maaramita. At damot ni Samara iti tartano. Magagaran ako iti panagkita mi kinikuma. No iso ka talaga ni Kumar. Wino? Tako lang na tatay jay. Amu kong tiaramidag. Agsubliak iti balay ni Crisante. Pay tulnugak kadagiti tao na iti lang. No di ka pa'y labumangon, talaga apatayin kan Tirong. Kaya't mo? Ha? Pang-asa niya, boss. Saan na kumaapatayan? Danggan nyo ti palawag ko. Saan ko nga minanamnaman, tinapasama ka. No kasta, ammom tinapasamak kadagiti binaybay am akadwang? Well, boss, nasabat mi iti dalan dagiti daduma akakanduan ni Dalmas. Salbag ka. Adda imawag kanya kamay sa kano a babae. Tinapan iti istasyon ti pulisya. Boss, Naimbag, taalis to ang nagwarot ti panunot ko. Naalam iti may sa atrak ang nagkarga iti troso. isumat laeng at walaeng taytoy. Kadwayo ka din itogas. Saan, boss? Nagturturungan tangatan. Sa pulo nyo dagiti daduma kakadwayo. Masapol ang maipanaw tayon dagiti trak. Ay, naimbag lakit dahin ta, nalukay dagiti bunubon siya nang nalakalaeng ti agsit ka. Talo tayo kada Samara agsaksik ka. Adan tumat katanom das nga iraupyo inton pikat. Numalpas lakit di da Kumar ken baag ti limpiaan da pagraupan. Makatulong to ni Kumar nga agraup. Ay, di mo ko matulungan idang agmuriske ka nagsuyod tapno daras. Saan ka daw? Agpadadamat na partak nga agtrabaho. Kapigpigsaan na pay lang amay. Naimbagkit di ata sinardinganing ni Crisante nga lukuyin ni Kumar. Pitaw, awan ko man ti kadwa magtalaw. Huray umanugot ni Kumar nga agbalin atao ni Crisante. Sigud mat, ngawan mang tultulong kanyak nga agtalaw. Bay akpela nga garap tinuang. Adda dagiti babasit asa nga ti kayo. Amang naikabat dagito idi nagtudoy tinapigsa.
Malagip ko timbaga ni inabaka. Nagbalikid a Crisanti anang agaw kadag ti troso. Sayang ti ado, arigrigat mi. Kasla mabasa no anya ti pampanunutom kumar. Gapo kadi iti panagbaligi ni Crisante. Ken dagiti tao na anangagaw ka dagiti troso. Kabayatan ti kadda tayo ti kapampantayan. Nagadungin naramid tayo. Tapno malapdan nagiti pasorot ni Crisanti. Iti panagpukan da iti kayo. Nabilog dagiti managdakdakas. Gapo iti kinaagom ni Crisante iti pirak. Saan ang nagbutang iti bilag ko. Liwa? Ngam saan nga iti agnanayon kat agbaligi da iti kinadakas da. Kasanon dagiti nabati atrak iti bantay. Panagkunag, naalamat lang ni Crisante dagijay. Tapno mapanagnakan ta dayta. Adda papananta inton rabiin. Sige. Kasta nga rod ti aramidin ta. Andi ay ati taltalyawang pitong. Kasla mas daaw ka. Itala ang amalagip ko. Kita am siya nang. Ah, Tinwang tinakapako iti muris kay. katun nga peso. Ngam saan mo't anadarang ti init. Kasla makatudtudaw. Bareng saan ko mga agtudaw. Agraap tayon inton bigat. Parang nalulum lang arod at tanga-atang aging gainton bigat tapno nalami isti panawan nga agrap tayo. Si Kubang! Sumro ka manan! Ayati ko hindi si Kuba. Nagpartakan ni si Kuba nga goris kay. Kaasi ni Kumar ang mangigaw-gawi daw. Ituloy yung samarat yagsag ka. Hinakanawaan ni si Kubang. Ang mga noan niya ti mapasamak ni Kumar. Ang mga numablaw. Gapo iti dayjay a white lady ken higante. Nagtartaray dagiti kakadwam anang panaw iti troso. Ti pagsidawak, boss. Asino tinagmaneho iti may sa truck? Dahil nga ta, white lady. Kaya't mo tatapisin ka, Tiro. Kasano ang makapagmaneho ti white lady? Wano dahil nga ta, higante tinagmaneho, boss. Sumardeng kan. Awan ka iskanda kita nga ibagbagam, Tiro. Tinapatag kita. Maisalog tayo dagiti troso. Siyakla kung matimaranaan dayjay ahigante. Patayak. Jak pagarupan ang napartak ken napigsa ni Liwa. Danda ni Jak na igawi di tay. Ngam iti asitgan na kami ni Ama Pitong. Tapno anawaan na ni si Kubang. Ininayan nan. Ado pa'y laang pakaburbur siya kiniliwa. Asino talaga? May isa ka dila ngayong kantada. Ngagbambantay ti kabambantayan ken itao. Naimbak ta na pagkalmamutlaang ni si Kubag. Abang ano din isgrasya na kuman ni Kumar. Nagtalnamit ta ni tayo makaasidagat kadakwada ken Kumar. Nagbutang nga taa, nga sa plitak. Adda nga minloko na no sumraw. Tas itinaminsan nga intartarayan nak. Pinagsardeng mo kumapay lang ni Kumar tapno merienda. Bagak, gamsan kanumot ang mabiseng. Uray ni Baak, arak mo ti sa pulan na. Kapilitan na pinagawid ko ni Samara ang mangala iti arak. Ay, masapol damit nga agpaiso, tapag ginanaan da. Ay, di nga mapupuutan ti oras, malumoy. Nangag ko, tinagtulagan da Kumar ken Baak. Ilipas da kanon alimpyaan ti talon. Tapno, day tanto kanulaangan agraap ti aramiden da.
Uray na, talo atrak. Saan pa'y anadiskarga dagiti troso? Anay karga iti nadak na atrak. Iti imay kami kadagiti pasurot ni Crisante. Dayjay ni Crisante. Si Marong Kenguan anay tiro. Rodea? Nakita na ko ni Crisante. At da kagayam ditoy? Nagpaitulnog ka kadagiti taon. Imayak ti jay balayoy tay bigat. Saan ka na danon? Kuna tay di tao nakasaritak. Adda ka no na pananyo. Naimbag takimuyog at pailangan ka dagiti taok ditoy. Agin na naklabi. Sagkuyog tan nga gawid ije balay. Inyawag dagiti taok. Nga da kano nangagaw iti may sa atrak. Ang nagkarga iti troso. Kat, nagpulong ka kadagiti pulis? Saan ko kasapulan dagiti pulis? Dagiti lang kakadwa. Tinang pasubli iti inagaw da atrak. Naloko daman. Saan ta nagbutangkan ka? Kan, asino ka di nagijay? Diyak ka mo. Saan miya nabigbig ida? Itay makita da kami. Nagtataray damot na naglibas. Saan amasapol amaman ni Rodea? Tipod no anapasada. Dayta ti nagsaritaan mi kinibaak, ama pitong. Umuna kay latan nga gawin. Ilipas mi langan dayta aramidan mi. Ang lumlum na kanti inay. Saan kayo kade anabanraw? Nandor ken nakirad ni baak. Wari ka no grabrabe ingag trabaho. Talaga anagagat ni Baak. Madamdam ako no lang. Tumparan ti kabos abulan. Ay, da kayo ti makaamaw. Pinaunakon nga nagawid da sa marakan siya nang damapanda agluto iti pangrabi itayaw. May kayong tulangan balunan. Sanda kami ipagdanaga na mapitong. Saan kayo nga umay ditoy? Amang ano di makita ti ulig amang kagat kada kayo. Basol min tupay, kinibaak. Dito'y kangaroda namang rabi Rodea. Agpaluto ak kadatirong iti pangrabyan tayo. Agawid ak maglangin kang manamdama, Crisante. Paitulnog kalangan ka dagiti tao. Sungbatak lang ti umawawag. Saan da kon nga itulnog? Mapanak pa din. Hello? Naimbag arabi imad. Kasangsangpat lang dagiti truck ang nagkarga ka dagiti troso. Parugyak adagos timang paragadi ka dagiti troso. Anya? Kayat mo si bubukal at troso nga itod ko dagiti dadduma? Mabalin ta. O sige. Agkita tayo ije balay inton bigat. Day, agbaybay sa ka matasin mang pitong. Apayasan kayo nagkuyok kin kumar. Ay, ilipas da ka no, kan baat alimpiaan di pagrapan inton bigat. Kat nurabiin. Ay, uray takabos ka now. Dandani itan lumgat ti bulan. Ay, naggagat na lakit nga rod unay. Mabalindamot nga ipabigat. Kasla saan ka pa'y anarom kan ni baat. Naandor kan nakirad nga agtrabaho. No daduma, kay kayat na ti agtrabaho iti talon iti rabi ken parbangon no silaglakit day. Ngam nagmalmalam dalang nga rod na nagarado kung nagsiksik ka. Ay, aldaw nga mina nitay may iti talon ni baak. Abrutan na kano ti panakaladaw na. Nakasarsaritak ni Togas, boss. Intartarayan da kano ti bruha, bakit? Kang tihikantay di saan da nakabaglan tay.
Kaya't ko ang makita dayjay ahigante. Siyak timang patay kan kuana. Boss, agpeso ka diti na istorya ni Pirong kanyak. Nakarangit yung kano tayo jaya, bruha. Kaya't na kami alapdan ang mangitalaw iti truck. Iso abinilin ko dagiti tao. Asaan mi nga gaan apaltugan. Amangan no natay dayjayan. Man nagkabalita jay, boss. Kasano amatay? Saan nakadiapat-pat yun, ha? Manulaan tinapati at tao dito ruwan ang nagpambantay. Madamabay kit di nagiinom da. Iso asaan daan adlaw ti pa nagsuklik. Narawag tinangag ko ang nagsaritaan da Crisante Cantero. Kas day gayam tinapasamak. Nabilag gayam day yapakan. Natay ka no? Kaday jay ay gante. Sino nga taday jay? Kastoy kayam dito'y loob. Nagado ti datdatlang ang mapaspasama. Nalpas mi mutlangan ken ba at ti aramidan mi. Inabakan. Kabalam ka di pay. Tiyan niya. Napanak iti pagururnungan da iti truso ni Crisante. Adda ni Jaya Truck. Ha? Upat at truck ang nagkarga iti pasig dadakla truso. Sayang nga talaga, ina. Sana sayang. Gaputada aramidon ta itarabi. Ha? Nagbidot ni Crisante. No pagarupan na analpasan ti problema na. Anya ti kayat yu asaman. Agsimta nga umuna, kumar. Kalpasan na. Isunto ti panang panunot tanuan niya tinasayat nga ramidan ta. Nga masapul nga agpapigsa ka. Amangan no may pasubo tayo tirangat. Nakasagana ka kanayo, nina. Saan ka nga ta nga agkapsaw? Saan mo't nga ta? Anya nga oras nga agtignay tayo, ina. Into narnakan ti turong dagiti pasurot ni Crisante. Engam saan ka di, masapa kayo manangag subli iti talon. Saan unay? Ado pa'y lagayam ti saan mo nga mo, kumar. Naridam dagiti manalon no kastoya panawon ti panagtatalon. Nariwot pa'y laang adadan iti talon. Unay na. Ngem kabaalak. Anyaman ti mapanunot yo nga aramiden tayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Imbagak ka di ang makisango ka kadagiti kakadwam nga ginumiti arak tirong. Kahit mun sa manan ti makaraman. Boss! Sika ti mangidaulo kadagiti agbambantay iti pagururnungan tayo iti troso. No adda makaturog kada kayo. Agsisinublat kayong agbantay. Si bibiyag nga tapay tayo di apruha, boss. Katrong maot. Tapno ti pales. Talaga anak ko ritag ti utak mo, tirong. Nalipata mo ti panang mansok ka? Ha? Sige, boss. Mapanakon. Ingkag digos. At dapay lang papananta. Kadwaan nak amang pasyar ka ni Samara. Kas kadagiti nalabsak na balbalay. Nakasindi pa ilat isilaw. Iti unang ti balay ti Samara. Siriring na pa'y lakit di. Barang saan pa'y ang nakaturo ni Samara.
Anya pa'y latirim waram. San ka kadian na bannog iti pa nagmalmalim tayo iti talon? Kasan daw, bandugak. Kit ad-ada kumar kan baak tinagmuris kay. Kan nagsuyod iti talon. Wan, nga masapa kayo sumalog iti talon nga grap no bigat. Ay, siya nang. Ada simrag. Ah. Ay, nalipatak gayang maimbalo na tirangan. Eh. Ay, babaeng samay. Ama Tito, Ah. nana siya na. Naimbala na biyo. Si kamot gayam Rodia. Nagrabi kan nga imay. Imaya kita'y bigat. Ngam awan na danon ko at tao dito'y balayo. Ay, nagmalmalam kami ngamin iti talon, Rodea. Di ka di Samara tirantam. Ay, upay ka. Adan di Samara iti kwarto na. Ngam inak ibaga nga da ka. Nay, adang tuk-tuk-tuk sanang. Nagsubligatan ni Rodea. Itay payla nakapanaw ni Rodia pitong. Nakaaday okit din ah. Aba ganun ni Crisante dayta. Nanggag ko itay nga daragsardig alugan. Ah, Katwag ni Boss Crisante. kudak tumot. Umay kami man. Ay, kasano dito yung lakay. Ang mga numat maturog ni Samara. Ay, umuna kalatan asumrek iti kwartuta. Sa akaw, di makamu ang makisarita ken niti raong. Ay. Ay, Naimbag rabiyo, ama pitong. Katwag ni Boss Crisante. Nabati iti unag tilugan. Pasyarin na kano ni Samara. ay, ladingita ti raong. Saan ka kumaagumurgura? Nakastekan ni Samara iti kwarto na. Ang mga dumat maturog pa'y kitdain. Saan mo ka di mabalin na ringan? Ay, padasek ti raong. Ay, nabannog nga men, nagmalmalam kami iti talon. Sa sumalog kami manan iti talon, intun bigat. Saan nagpailangan nga nagkawit na dagos? Ngam imbes ani ko Martin na uray ko ang magpasyar ka ni Samara. Ni Crisante man. Ngam apay nga ta nagsubli a dagos no tirong itilugan ni Crisante a pag-urayan na. Ang mga nanay bagada sinarong karak ni Samara. Ang amuray, anya ko mati problema ni Crisante. Marana tumatla ni Kuma. Sagana at di pa nagsang. Umuna akong amapan iti balay ti Crisante. Si Ima, noan niya ti sumaruno, apanggapda. Nasapsapat ako mangamin nga imay tirong. Wano, naging tuturog laang nga ta ni Samara. Dahil talaan no nagpambar nila kay Pitong, boss. Ngam saan na nagaring ni Samara? Anya nga tano ikan mi iti pagnakman dahi jay alakay. Namin adon nga inikan ka iti pagnakman tirong. Kung saan ka pa'y lataan nagnakang? Boss. Dahil ta pa nagmanehom ti pamaysam. Saan ka nga agmulang lang? Amangan no maidong partapay. Denggam ti ibilin ko kan ka. Kalpasan na may tulnog na. Mangayab kay ti kadwam amapan iti lagpan. Sige, boss. Agbantay kayo anaimbag. No bilang adadakas ang mapasamat. Awagan na. Oray, tada telepono. Nagmayat nga rod nga at na telepono ijay, boss. Dakay ninawag ko apalasan. Nagpintas kan nagpudaw. Naitalang, tatipro nga magna. Langgong ka talaga tiron. Nagganas ka patiltilan. Boss. Natirong tidimtangi na. At datalo akakuyog na. San sa asikon nga umay ni tirong dito eh?
Binaon lakit din ni Crisante, tapno tumulong ang bantay. Gapo siguro, ti kada dagiti trusaw. Nagparik na nga takin ni Crisante. Nga dadaka sa mapasama kita, Rabi. Mabalay na kayat na lang, ti agsakbay. Umay ka, kumar. Umasidag tapay. E nga masapula sa andata makita. At ang sabot na strike ka kadwa. Ay, ano ito pagmulang na nyo? Kitahan nyo! Kaya ito sa agad yung mauntaan kan ni Boss Crisante. Ano tao? Lalaki kan bakit? Tirong! Ina, nadlaw datan. Kasangsangutan ti lima akadwa ni Tito. Urayan niya tararamidin da. Sanda ta makita, kumar. Kan uray ang sarsarita ta. Sanda ta amang... Ay, nagulbudak ni Tirong. Sa anak-anapan nagtuktaw iti kwarto ni Samara. Yung pambarkulatan kan ni Tirong nakaturogan ni Samara. Naimbagmad, tasano nakaungat. Ay, uray makaungat. Anya ti maaramidan na. Kat no ni Crisante ti makaungat. Awan lata ti mabalin na. San aga po tabak nang maaramid nan ti kayat na. Pilitan nakitdain nga agreeng ti matmaturaw. Ay, maturog tangaro doon. Kat masaapa ka pa sumalog iti talon ng bigap. Ay, itay kumapay ang nakaturog ak. No saan nga imay ni Rodea. May samot day jay ang nagrabi nga imay dito'y balay. Onya! Nasarakan nyo ita! Ay, Badan Boss, kilat anak pukaw da. Anya kilat anak pukaw da. Saan kayo manamang logloko? Diyo pala pinaltukan ida. ko boss. Apa yung kinatusan na kami? Langgong kayo. Anya kinatusan na magpagayo. Pamasulan na kita na. Nananagan ni ko. Magsakit ang dilapayag ko. At tansat ka bosor mi hindi may makikita. Kung nandagiti kagadwag akala at nagpukaw tinakita da lalaki kan bagot. Tingat ang bruha day jay. Pagkayaman na kami. Kunakman no na tayan. Anay ko. At namanan ng titik dilapayag ko. Nagsakit. Anay. Da kayo tinang patel-tel kadagiti kadwa ni Tirong. Ngayon, nagpipin na basol da. Kalbasan na, insublat ko apinitik tilapayag ni Tirong. Pagayayaman tayo da. Ina, apay ang nagalag kayo. Amang nanumanggad da kayo. Nakikot yung kanila dyan kakatwa. At nanakala ka bakit? At dadalaan ni Jasudag. Talagaan lang nagda kayo, Ina. Anya pa lang dalamitin nyo. At sawar kayo. Sige, agsawar kayo lang. Uray anya aramidin niyo. Sanda kami ang makita. Kastaw ni nakaribuso da, Ina. Anya taramidin tayo. Ay, bayam lang, ida kumar. Intun madamdama. Makigtut day ti aramidin ta. Siguradong agpungtot ni Crisante iti daytoy na panunot kaw. Apay nga ta ako maribuso, dagiti kakadwa ni Tirong. Kasla ka sa puno ka. Naim, tasanda ka nakita dito naglingada. Saan amabalin? Amaamuan dati kada. Kasalanan nyo. Awan ba, boss? Juan Bao. Ulang kayo, kasi. Agsawar kayo. Kanya kajay. Ano na ipaon nga ispiray jay. Abagan mo. Bruha day jay, boss. Unagman no na patay. Bruha ka no? Bruha. Magalis na dyan na. Boss.
No, at tadi ko iti bruha, amak. Apay, asaan da mabirukan? Malagip ko. Adda ka no pan nakabalin, dayjay abakan. Kaya't ko ang makapagsango kami. Iso ang makibinero kak. San nagpatingga dagiti kakadwa ni Tirong, amang sapsapol kadatay na. Urayagan ano da, sanda tanto makita. Urasan nga ipatungpal ta ti pampanunuta. Anya deta? Masapul ngagbaling ka higante tapno alisto ka makauli ka dar iti truck. Kat itinag mo dagiti troso. Iso dami nina? Wen, kita lang no sanda nga karibuso sa kalpasan na. Anya ina? Marik nak ngain inut mabenat ibagi ka. Tumay ayag ka. May sakon na higante. Eh, sanda ka pala nga makita ita. Nyaminton nakarabaw kan kadagiti truso. Paglawagak, tiaglaw-law, tapno makita na ka. Paglawagan yo tiaglaw-law ina. Tumpalamon ti baga. Uray siksikan ton amakirangat kadakwada. Sanda kanto akabalan. Higante! Anya ti! Sana! Kagadwa! Agaliptag kayong aglis Ayop ka, Higante! Kaya't na kami apatayin! Si Katirong pagamatay! Sige. Ako makayo abang palto kanya. Saan nyo ngayon ka napaputukan na tayo, Higante, Kagadwa? Demonyo na tayo, Higante! Sige. Ituloy yo tibang palto kanya. Agbalin abagang dagita troso. Oram! Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.